nɛ bä canɛ jɛ lɛl nɔ cɛn kɛl bä derɛ ŋu lo̱o̱k community dan. So ciɛ mi lar kɛ ɛ nyiman dan ni Green Town. Green Town kä Australia cakɔ ji̱ la tɛth lɔaac bi cäŋ ben bä bakɔ ji̱ bä lar thank you kɔn wärä diaal. Yɛn i̱ kɔn te kä US ɛŋunɛ mɛ. Gat Thuan nɛ Rɛ̈t Thuan te kɔn col duɔl kä ɣöö duɔl te kɛ duɔl kä ɣöö ma kɛ cäŋ kä 7 kä pay 7. Ɛ jɛn ɛ ben duɔl ɛ bɛ cɔl. So duɔl ɛmɔ banɛ wä guic kɛ briefing bä lar kɛ jɛn cɛ wä piny. Briefing ɛn in bɛ wä lar kɔn banɛ jɛ lɛ wä liŋ kä jɛ kɛ ɣöö raan mi cɛ cɔl ɛ bia kɛ tɛm bä lar yɛ la wiakɛ bia wä liŋ. Sarah mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ Sarah. Ɛ jɛn gɔaa lɔŋ cɛ ner, cɛ ner gɔaa tiath in Turkey, cɛ ner gɔaa tiath in kɛ Turkey, ci ner gɔaa tiath in. Bi mal Kuɔth bɛ yɛ kip kä bi Kuoth bɛ gaŋ guath ni kun diaal. Ɛ jɛn anɔ banɛ lɛ jiɛ kä run kɛ run waŋ run kulɛ kɛ thiaŋ kä Africa, thiaŋ kä Africa kɛ run waŋ kä US kɛ, I think, kɛ thiaŋ kä Australia. Ba bɛ raar run and then ba news kɛ tɔ lat kɛ tɔ ba gɔrɔ walɛ tɔ mɛ ci tuɔɔk kä kui̱ mɛ ci tɛk yieth thinɛ and then gar bol ba. Mi wɛ gua wä jɛ Gadiɛw mi gua jɛ biɛl a yɔrɔ kä biŋ lɛ nyɔ brief more kɔ thi ram ci jɛ kä ji̱ piny kɔ kere nin nɛ. Bä wa lɛt thi ram ci jɛ kä ji̱ piny tɛm cɛ ran cɛ bi mɛr bä jɔ tɛm detail bä kɛ jɛ na walɛ. Gar bol mi gua jɛ Gadiɛl mi gua jɛ biɛl a yɔrɔ kä gar ma mi gua wä jɛ Gadiɛw. Mi gua jɛ biɛl a yɔrɔ kɛ. Jɛ nɔ bi mal Kuɔth bɛ tɛkɛl panɛ lɛ ca ni ji̱.